Daluyon. Napalabas, agsarsarita da Marcela ken Mindo. Iti kelat anang ngegda ti panagriaw dagiti kakalugaranda. Rimuar nila kay Mindo. Ket dita anaamuan na amaururam gayam ti balay ti maysa kadagiti kalugaranda. Iti sa bali abangir, nagtignay matadagos da Loreta ken Vanessa. Paman anaamuan da tinapasamak. Nangipay da iti tulong kadagiti nauraman a pamilya. Kabayatan na, nakasangpetan ni Andreo iti balay da. Kalpasan ti panagpalabas na iti rabii iti ayan dagiti buyot na. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Bayat ti kada ni senyor iti sabali a lugar. Nasken ngagtalinad mo't ija ni Dodoy. Tapno mamuaklatan o niya dagiti aramidan na. Narigatan. Titulbek ti balay. Nasken... Nadadahal ti siradora ti ridaw ti balay. Delikado. Isaganak ti igam ko. Amangan no adda kabusor dito'y balay. Jak itulok amay sagmakang. Makipid na tayak no kaskasano. Inayadag alukatan ti ridaw. Tamuak no anya tinapasamak. Anya nga ta tinapasamak dito'y balay. Apay nadadaal ti siradora ti ridaw. Anya jay ko na Mateo. Nanang, addamanen sa bali a grupo dagiti lalaking agdakdakiwas diti lugar tayo. Ket dakkel ti atap ko, nga isuda ti responsable iti pannakauram ti pagtaengan dananays ka. Anya, nakaamuam iti daita. Nasiputak ida idirabi. Anya, ay kayat mo asawan. Sa bali pa'y dagiti armado nga agpapa ay ijay pagminasan. Sa bali, nanang, naadal kung titignay dagiti armado iti pagminasan. Sa bali met ti iwas dagiti bagbagag anakitak idirabi. Diyos ko, asino man ang dagijay alalaki. Kun anya ti pakainaigan da iti pannakauram ti balay da iska. Dayta tinasken amamuan tayo. Ikagumaak ti agkalap iti impormasyon. Ha? Ni Manong Andrew? Manong? Agawid ka adagos, Loretta. At nasaan na nasayata na pasamak dito balay. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Manong Andrew? Basta agawid ka. Urayan ka dito eh. Bye. Ha? Pinutad nan. Anya nga tati kunana na pasamak ija balay. Oh, Loretta. Apay akas na Ah, tinangan. Asino timawagkan ka? Ni Manong Andrew. Adda ka no saan ang nasayata na pasamak ija balay. Ha? Vanessa, naskan nga agawid ha. Sige, sumurutakan ka. Kuyugan ka iti panagawid mo. Ay na, Marcela. Adoon ti sayang gusang nga agwarwaras. Grupo kano dagiti bandido ti responsable iti panakauram ti balay da iska. Anya, Wan, Marcela. Kasta ti damag nga agwarwaras ita dito'y lugar tayo. Diyos ko, kasano anakagteng dito'y dagiti bandido. Day tangarod kat. Ay na, nakamamak, Marcela. Ay, Sapay kaslaawan anyaman nakadagiti pulis ti mapaspasamak. Kaslaangan idi adda uram. Nasabsabanon ti apoy ididimteng da. Nalpasan ti amen. ay, nakaamamak at talaga, solidad. Okay ka kadilaang, Andrew? Juan Vanessa, di na pagdanagan. Adda CCTV dito balayo. Makatulong day jay. Tapno maamuan no asino ti nagdursok asimrat ditoy. Iso ti madamang at adalan dagiti pulis. Ay, anyan day to'y anapasamak. Ayop ti asino man anagaramid ti kastoy. Agkalma ka kumalaang. Agyaman tayo laang ang tawan kayo ka ni Loretta ditoy. Tano na ira na nga da kayo. Mga no adda na isagmak kada kayo. Vanessa, Day tala ko man ti panunutom, Andrew. Adda ka din na po iti silid mo, Loretta? Awan, Vanessa. Talaga at ang pan nakaopisina ni Manong Andrew dito balay ti ginagara dagiti nang serak iti balay. Ay. Nangag ko akino na ti maysa kadagiti pulis itay. Ababaan iti na trace da a fingerprints. Kasla kano adda na patag-asap sa pulen da. Ngam, anya ko ma.
Nalabit a dokumento. Gaputa saan mo't anagaraw ti Volt iti opisina ni Manong. Loretta, No alahas, wenno kwarta ti gagara dagiti simrak dito balay. Sigurado ko mga ado tinaalada, no ti Volt ni Manong ti pinilit da alinukatan. Ngamin, ijay ti pangilamlamangan na iti cash kan dagiti alahas na. anya tinapagsasaritaan niyaw, Manuel. Kasapulan tinaingingot a panagrunda nanang. Namahisaan da kami dagiti saan ngam amo akabusaw. Nakaaramid da iti riribok diti lugar tayaw. Ay, Ngam saan narumbang ngagsardeng kami. Dahita tinapagnunumuan mi ngagkakadwa. No kasapulan a dublin mi dagrunda. Aramidan may nanang. ay aganad kayo anak ko. Nangrunaken ka. Un nanang, saan ka ngagdanag? Ay na, sapay la kumata matiliw dagiti responsable iti napasamak, iti kabiitan a panawan. Anya nga'y tinapasamak balasang ko. Kumusta ti ipapanyo iji balay da Loretta? Anya tinapasamak ijay. Sigon iti inisyal nga investigasyon, Yaya. Sinarak dagiti agtatakaw ti balayda. Anya? Kat, anya nga'y tinaalada. Day tangarod ti nakaskas daaw. Saan damat nga inala dagiti alahas wenno kwarta kuma. Nga adday ti pan nakaopisina ni Andrew iji balayda. Anya? Anya nga ro ti tinakaw da? Awan tinaalada, Yaya. Ngam nakibur ti amin a dokumento. Wenno dagiti papeles iti pan nakaopisina ni Andrew. Anya? Day tatiag paiso, Yaya Claring. Talaga ka di nga awan tinapukaw iti opisina, Manong? Isu nga min ti talaga aginagara dagiti simrak dito balay. Isu lang ti talaga anakibor. Loretta, Kung nati may sa pulis nga imay nagimbistigar. Kaslada ka no sapsapulan da at dokumento. mamatiak mo't iti dayta, Loretta. Manong Andrew? Ngimno asin naman da kijay. Saan dan to masarakan ti anyaman asap sa pulan da. Ha? Ibagaman kanyak, Manong Andrew. Adda ka di mapaspasamak ajak amo. Tinasayat, lipata mong tinaisawang ko. Saanan ang napatagday jay, ading ko. Diyos ko, adda na pasamak nga uram dito'y lugar mi di na minsan Arabi. Kalpasan na, adamot saan anasaya at anapasamak ijay pagtaengan da Loretta. Day tatiag paiso, Nana Marcela. Sinarak dagiti agtatakaw ti balay da Loretta. Anya, ay una yan. Saan lagayam adito'y lugar mi iti pakapaspasamakan ti saan anasayaat. Talaga nga agrairan ti kinadakas dito'y lugar tayaw. Nana, Nakabutbutungan at talaga balasang ko. Sa bali at talagang ti mapaspasamak dito'y lugar tayaw. Awagak ni senyor itamat lang. Jak kayat ti agatap. Hanggang gapoy tinapasamak. Jak malapdan ti bagik. Awanan ti sabali pa'y nga atapak nga utak itinapasamak diti balay. No saan ani senyor Ismael. Di na sumsumbatan ti cellphone na. Awagak pa'y maminsan. Nasken ang makasaritak ni senyor Ismael. Itay pa'y arimwar ni Vanessa. Balasang ko. Ti amo na siguro kat agbayag ka itinapanam. Iso arimwaran ang nagmaymaysa. Napan ka di ijayan da na Marcela, Yaya Claring? Awanen sa bali pa'y ngamok apapanan na no saan nga ijay. Ah, sige Hana. Surutak langan ijay. Aganad ka, Loretta. Wan gayam. Kumusta ni manong mga Andrew? Sana na saya terik nana. Di na magustuhan tinapasamak ija balay. Oray asino. Talaga di na magustuhan ti kasjay anapasamak. Wen nga rod, Yaya? Ah, sige nga rod. Patuloy akon.
Surutek ni Vanessa ijay lugar dana na Marcela. Kunak no agbayag ni Vanessa ditoy. Ngam saan mo't anak ko? Anya ti ginagara na. Si Marong Karlaeng. Damdamagan na no kumustan dais ka. Kan nadakamat na sinirek ka no ti agtatakaw ti balay da Loreta. Anya? Dayta ti agpaisaw. Idi ka no laeng rabii anapasamak. Nalaos ka no ti pungtot ni Andro. Anya ti pampanunutam, anak ko. Mas tawag laing nanang. Nagtureden ti asino man anang serek iti ket no may sa ti pamilya da Loreta kadagiti mabigbigbig a pamilya iti daytoy a probinsya. Natured ti asino man anang serek iti pagtanganda. Talaga ang nagrairan ti kinadakas, anak ko. Kastalaeng kasimple dayta. Adda nagsarding alugan. Kitain nyo no asino, nanang. Tagsubli akong ditasilid ko. Dandanin may bus ko ti nga botelya nga arak. Hanggang maging gaita. Saan pa'y lasong bata ni senyor ti awag ko. Nadnadlaw alumikliklik. Tika di kaya tasawon dayta. Ket talagang agpaiso ti atap ko nga dapakay na igan na itinapasamak dito balay. Agpaiso nga ti atap ko adag iti papeles amang ipanatnag. Adakdakkel ti bingay ko iti amin ani gongsumi. Ti sapsapulan dag iti nagturso kasimran dito balay. Saan amabalin da ito'y anapasamak? Itulok asyakit din ti alilawan day jay a Senyor Ismael. Sana mabalin. Di Vanessa. Nasken amakasaritak ni Vanessa. No kasta, saan kayo ang nagkita kan ni Loreta? Saan, yaya? Nagsiniliwasiw kami siguro. Kasta siguro tinapasamak balasang ko. Kunana ngamin asurutan nakakano ija ayan da Marcela. Saan abalen, yaya? Sigurado dito'y matlaang agdiretsyo ni Loreta, no dinak makita ijay. Dito'y matlang amin nga agawawid itatigayam ko. Sa bagay matkit di. Nakaskas daw dagiti mapaspasamak ita, yaya. Nakaskas daaw, anak kaamamak. Anya ti kayat mo asawan. Nariribo kan ti probinsya tayo. Adon dagiti pasama kasaan tayo anamnamaan. Nang runa pa'y Ha? Una yan. Uray lang na ganit iti pili jay lugan adimtang. Asino nga ta tidimtang? Madlaw anabartag ka, Andrew. Saan ko nga ilibak, Vanessa? Amo mati na pasamak. Iso adinak man siguro mababalaw no naginumak man. Andrew, maawatak no anya ti marikrik na. Saan mo maawatan? Awan ti maawatan. Andrew? Iti ka ano man. Di mo to maawatan no anya ti mapaspasamak, Vanessa. Awan ti maawatam. Andrew, panagkunak talaga anabartag ka. Kasayaatan siguro no baliwan tantulaangan ti agsarita. Saan? Agsarita tayta. Ket kayat kung ay bagam kanyak, noan niya ti ammom aginagara ni Senyor Ismael, iti lugar anapanan na. Ibagam. Andrew! Anya ti pagbanagan ti saritaan da Vanessa kan Andrew. Kagayem, di uliwayan adinggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Napalabas, naklat ni Andrew apaman ang nakasangpet da ito'y itibalayda. Gaputa na dadael ti siradora ti ridaw. Insagana na ti igam na. Taamken na nga mga no at dapay kabusor iti uneg ti pagtanganda. Iti panagna ti investigasyon na amuan nga dabanag asapsapulen dagiti nang serek iti balayda Andrew. Gapot tatilang silid na.
kentipan nakaopisina na ije balay dati na sukainan. Inatap nga rod ti baro nga amangan no dagiti dokumento nga dapakainaigan na iti amin a negosyo da ni Senyor Ismael ti sapsapulan tinang serek iti balay da. Iti may sagundaway nabartek ni Andrew anapan iti mansyon ket nagsarita da ken ni Vanessa. Ita gagayem denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Madlaw anabartag ka, Andrew. Saan ko ngayon libak, Vanessa? Amo mo tinapasamak. Iso adinak man siguro mababalaw no naginumak man. Andrew, maawatak no anya ti marikrik na. Saan mo maawatan? Awan ti maawatan. Andrew? Iti ka ano man. Di mo to maawatan no anya ti mapaspasamak, Vanessa. Awan ti maawatam. Andrew, panagkunak ka talaga anabartag ka. Kasayaatan siguro no baliwan tantulaangan ti agsarita. Saan? Agsarita tayta. Ket kayat kung ibagam kanyak, noan niya ti ammom a ginagara ni Senyor Ismael, iti lugar anapanan na. Ibagam. Andrew, apay ngagkasta ka mutan? Saan ka kumangagpungtot? Di mo aramidan ti kasta di ti mansyon. Nasaysaya at laangan no pamanaw kan. Agsarita tanto, inton limpyo ti panagpampanunot mo. Nasingpet ka talaga, Loretta Balasang ko. Agpada kayo unay kin ni Vanessa agayem mo. Nana Marcela, saanan anaskan nga ibagayo dayta? No nasapsapa ka lakuma, nalabit ang naabutam dito'y ni Vanessa. Kagap-gapu na metla dito'y kat. Sana bale, Nana. Gamin, agdiretso akmat lang ije mansyon. Ijayak ngamin nga agnanaad ita. Ha? Apay balasang ko. Anya ti kayat mo asawan nga agnanaad ka ije mansyon dagiti Villaflor. Awan ngamin ni Senyor Ismael, Nana Marcela. Isong adak ije mansyon. Tapno mapagsaritaan mi anayimbag ka ni Vanessa. Dagiti rumbang nga aramidan mi. Tapno matulungan da kayo ditoy. Kasta ka de. Apay, napanan ni Senyor Ismael. Dahil tati saan mi nga amo, Nana. Ngam, adda ka no napatag-apapanan na. Ala, Nana, patuloy kon ha? Agsubli aktulangan. Anya pa lang aramidan ni Andrew. Itay pa lang naglogan iti kotse na. Ngam, apay adi namat lapagandaranan. Anya nga to tinapasamak. Madlaw iti panagsasauna itay, nga adda kagura na. Kat amok ati amak dayjay. Gaputa damdamagan na kanyak, no anya at talaga ti ginagara ni Papa iti napanan na. No kasta. Adda ti saan apagkinkin na awatan ida da papakan Andrew. Kat nalabit at napanan ni Andrew. Kat kasta unay ti panangimaneho na iti lugan na. Ay, amang ano niya ti mapasamakan kwa na. Tinasayaat. Awagak ni Loretta, taibagak kan kwa na daytoy. Barang numasabat na iti dalan ti kabsat na. Nubilang taagturungan dito'y mansyon. Anya jay ko nam anak ko. Tunggal adda dito'y da Vanessa ken Loretta. Ikagkagumaak tagpalpaliiw, Nanang. Ket marik na ngawan ti sabali a panggap da. No saan ati mang tulong kada tayo nga gindag dito'y. Kasta ti madlaw ko kadakwada, Mateo. Agpada daunay nga aggayum. Sa bagay, sigo din niya amok anasingpet ni Loretta. Tanabaybayag mat ada kayo tinagbalin anasingod. Sigod mat kit din anasingod kayo adwakin ni Vanessa. Ngam idinagadal ijay abroad, nagbalinan ada kayo kin ni Loretta tinasingod. Iso nga amok, Nanang, saan to nga agaramit iti pagdaksan tayo ni Loretta? Nga oray pa'y agkabsat da kini Andrew. Tila ang pampanunutak, anak ko.
No bilang tadumteng ti kanito anasken nga agpili ni Loretta. No asino kada kayo, wano ti kabsat na tinasken nga isakit na. Nanang, Day ti pagdanagak. Asinon to ti pilyen na. Kasla narigat apat yun, adatayon to ti pilyen na. Ngam iti kabsat na. Sigurado ang masabat ko ni Manong Andrew no naggapo ija mansyon akas inyawag ni Vanessa. Ngam, apay nga taan nagbardak ti kabsat ko. Anya ti makagapo... ha? Adayo pala ti makasinabat ko alugan. Ngam agikis-ikisan ti taray na. Ipaigid ko ti lugan ko. Diyos ko! Naidong parang tilugan. Dumsagak takitag. Amwak no asino tinadisgrasya. Asino ti kaduam amapan ijay ili, anak ko. Ni Benny, nanang. Ang mga numakasurot mo't lang ni Arman. Anya ti aramidan nyo ijay aya. Adanas kun nga si kasun mi jay. Agsubli kami mo't ladagos, nanang. Naganad kayo, Unay kakit din ayan, nanang. Para mapan kami lang iji sentro. Hindi ka kadiagdanag. Ay na, saanan anatalgad ti panawan, anak ko. Di mo maibagano anya ti mabalin ang mapasamak. Katjak lakit di kayat, nga dadakas ang mapasamak ken ka. Di kayo agdanag, nanang. Agan nadak. Agan nad kami kadagiti kakadwak amapan iji sentraw. Apay nga tagaawan pa ilaang ni Loretta. Kuna na itay inawagak ngagturong kanon dito'y mansyon. Nagsabat na nga ta ka ni Andrew? Ay, ison ti umawawag. Hello, Loretta? Vanessa, adaak di ti ospital. Ha? Apay, Loretta? Anya ter aramidom dita? Ni Manong Andrew, na-disgrasya. Anya? Sige, umayak adagos dita. apay ngawan pay laang ni tatang, nanang. Kunak man no adda labiit papanan na. Ay apo, amumatan jay amam. No adda malabsan na nga aguom mong. Mapanmatan makisarsarita. Sa bagay, awan met ki diti pagilasinan niya dadaga sa mapasamak. Nauli magtaglawlaw. Wan matkit di Ngam anak ko. Laglagi pum kumati kanayon nga ibaga ti amam may papan itinalabos a kinaulimak. No daduma, ipasimuda agday dati paggad. Nanang, Iso asaan arumbang agsigurado ka anak ko. Narigatan. laglagi pagkakanayon dayta, nanang. Nasaya at nukasta anak ko. Narigat ti agsigsigurado. Taamangan no saan tayo ang mapakadaan no anya ti mapasamak. Ne, adati umay diti balay, nanang. Alan anak ko, siya kun ti mangkita. Sumrakan iti silid mo. Loretta, anya tinapasamak? Nakitak no anya tinapasamak, Vanessa. Nakitak no kasanuan na idong partilugan ni Manong Andrew. Ay, Diyos ko, kunakon kat. Talaga asaan anasayate agparparik na kanyak itay pimanaw ni Andrew ije mansyon. Talaga ngamin a pinasiwot na tilugan na pimanaw. Patib karam ti pakinakam mo, Loretta. Adak lang dito'y. Saan ka panawan? Agyaman na, Vanessa. Panagkunakat adda parikot ti kabsat mo. Kanti amak. Anya ti kayat mo asawan. Itay na pan ije mansyon ni Andrew. Nabarbartak. Damdamagan na kanyak no anya talaga ti ginagara ni Papa. Itinapanan na lugar. Anya? Dahita ti agpaiso. Nadlaw ko iti langa na tinalaos a pungtot. Kinidaw ko kankwa na ano mabalin. Agsarita kami laangan inton saan ang nakainom. Iso ang nagdardara sa pimanaw ije mansyon.
No amok la kuma mapasamak ti kastoy. Saan ko kuman akinid daw ti ipapanaw na ija mansyon? Pakawanan ako ma, Loretta. Basol ko da ito'y. No inanusak ko ma kinasarsarita ni Andrew. Saan siguro napasamak kan ko na ti kastay? Nakasaritam ka din ti doktor. Saan pa, Vanessa? Madama pa lang ti panangasikaso da ka ni Manong Andrew. Among solidan, saan arumbang agdanda nagkalatan akanayon? Ikararag mo kiti. Asapay la kumataggibusan ti parikot tayo dito lugar tayo. Babaen iti panagsardengan ti operasyon ti pagminasan. Marcela. Kat mamati ak amabiitan ang mapasamak dayta. Nang runa kat talaga asaan nga agsarsardeng dagiti kalugaran tayo, nga agsapsapol iti posible nga agbalin a rason. Tapno maipasardengan ti pagminasan. Ay na, sapay la ko mga road kabsat. Manipod ngamin idi nang rugi ti operasyon ti pagminasan. Nang rugi mo tandag iti nakabutbutang apagtang dito'y lugar tayo. Solidad. At dandag iti na isagmak dito'y lugar tayo. At dandag iti nagibuwis iti biyag na. Iso arumbang laang agsardengan ti operasyon day chay apagminasan. Diyos ko, sapay la kumatasaan mo abaybayan ni Manong Andrew. Pangasim tay salakan mo iti paggad. Amok nga ado dagiti banag asaan mi apagkinkin na awatan. Ngam amok mat nga oray balibaliktad ti lubong. Saan to ang mailibak nga agkapsat kami? Kat pagrabang kaskabsat na ti mga sikaso kan mang taripato kan kuana. Iso pang asim, Diyos ko. Tay salakan mo ti kapsat ko. Loretta. Loretta. Vanessa, apay. Anya tinapasamak ka ni Manong ko. Jack pay amo. Ngam sapsapulan ti doktor no asino ti kabagyan ni Andrew. Sika ti kayat da makasarita. Anya, sangsangpot mo pay laang anag po ije ili. Ngam agsubli ka manen ijay anak ko. Kasapulan, nanang. Mapanak kami ni Ija ospital. Apay, anya ti aramidam ije ospital. At da akong di ta paraangan. Itay naawat ko ti text ni Vanessa, nanang. At dada ka no di ospital. Gapot na disgrasya ni Andrew. Anya, Day tatagpay so, nanang. Amuyo mo't anasingadak ka ni Loretta. Iso nga oray no saan ko akasingad unay di kabsat na. Nas ka na mapanak iti ospital. Tapno anding hayak di gayam ko. ay, kastag ayam tinapasamak. Da lang road, aganad ka anak ko. Un, nanang. Agyaman nak. Sige, tapatuloyo ko. Dumaghasak iti balay da Mateo. Sakbay nga aglayo na iti ospital. Saan pa'y asigurado ti sasaadan ni Manong? Adda pa'y lang iti critical a kondisyon. Gapo iti pan naka-aksidente na. Loretta, Dayta ti kunan ti doktor. Isu anas kan nga agtalinaad pa'y lang iti ICU. di kagdanag. Adak lang dito'y. Saan ka panawan, Loretta? Agyaman ak, Vanessa. Pasensya kan ha. Tamairamraman kan ama disturbo. Anya ka kadi. Awan anyaman na. Nakababain pa'y kitin. Nakababain kan ka, Vanessa. Awan ti rumbang apagpainam. Laglagi pam anakarkaro pa'y ngam agkabsat ti pangibilbilangan ta iti tunggal maysa. Iso nga awan ti rumbang apagbainam kanyak. Kastagayam ti may imbagakan ka ni Manuel. Wen, nanang. Medyo critical sa kano ti kasasad ita ni Andrew di ospital. Diyos ko, anyan ti kastoy ang mapaspasamak. Napintas da ito'y aguntaway, nanang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Mateo. Awan ita dito'y probinsya ni Senyor Ismael. Kasta ti kinunakada kayo ni Loretta. Saan ka di? Wad, Mateo. Anya ka di ti pampanunuta manak ko.
Nasken ang makapagtignayak, nanang. Napintas agun daway ti kaawan ita ni Senyor Ismael. Ken kaadamot ni Andrew iti ospital. Nasken ang makapagtignayak. Kat, kumusta ngay ni Andrew, anak ko? At tapay lang iti ICU, nanang. Obserbaran da pay. Ta delikado pay lang iti kasasaad na. Gapoy iti pan naka-aksidente na. Ay, una yan. Anyan ti kastaan na pasama ken kwa na. Huwag nga rin, nanang. Ni Loretta tinaskan nga dingayan mi kan ni Vanessa. Naskan na patibkaran mi ti pakinakam na. Isong agtalinagadak pa lang dito nanang Pag natakadwada. Ay, sikat ti makaam mo, anak ko. Basta ganad ka dita. O nanang. Alang arudain. Bye, nanang. Bye. Ay, anyan ti kasjay napasama ka ni Andrew. Anya nga talaga ay tinapasamak. Ay, njak mo na damag naimbag ka ni Manuel. Damagag tulaangan kan kwa na apaman nga agawid. Hanggang kasano nga taan na disgrasya ni Andrew. Anya Ay, mabitlaang. Naimbag nga oras mo, Soledad. Ha? Helen? Asino ni Helen, anya ti akmen na iti daytoy apakasaritaan. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapauluan. Daluyon!